โอเคสุดท้ายนะเนี่ยสักก็มากันมาเรียนพิซซ่าก็เรียนในคลับซอยน์สกูลแบบยังแค่ได้ยังเรียนมาเรียนสันเดียบันต่อฮันบุกเทฟ้ามาเรียนที่ไซส์ประมาณบุญ30คู่กว่าเนี่ยยังเห็นมันเชิญหายสมัยบองโปนได้ตามนั้นปีตะบองปีมาเรียนที่มวยมอเลยมาเรียนที่ไซส์ประมาณบุญอะไรเนี่ยยังไซส์ประมาณบุญมาเรียนชราได้บองโปนใจคลาได้สมัยเทนได้ยังเรียนอมปีชงโบนี่อมปีปอมีนตายไรทีนี้ยังปีกาจูลบกหลักทำไมได้มีกันน้องยุทธาซินอิปสาวนึลโมชิพากิซินอิปนี่บ่ยังบอกแผลสูตรับทาทำไมเนี่ยซินอิปหักแซงสักทำไมเราไปซินอิปสาวนอันนั้นบกหลักทำไมซินอิปจิตวอนกับวานเนี่ยคือบกหลักทำไมเด็กเนี่ยให้โมชิพาตาโมชิพาตานั้นบางอย่างเหมือนกับเทวกาจระเข้เทวกาจระเข้เทวกาจูลโมชิพนั้นจระเข้อาจระเข้อันปีตีมวยสาวอนอินวอนจระเข้บกหลักตีปียังอาจระเข้สมาจากแควอนเหมือนนี่ได้นักต้องเฟซบุ๊กกินดาท่าแควอนยังอาจระเข้อันปียังไม่เรียนมาเจออย่างนี้คือจะบอกหลักกรมหุ่นอย่างซินิปสาวหรือโมจิพากีเนี่ยกะต้องเรียกอะไรกีนี่เบอร์ซึ่งจะเปลี่ยนทำหน้าหาได้ไหมเนี่ยแต่กีนั่งคือจะเปลี่ยนมวยคือแถวฮอมมี่นั่งคือสมัยดั้งในขังจงเปลี่ยนเพื่อแก่สัตว์นั่งเอาแต่จินเนียมยังยังแพ้เปลี่ยนแต่ยังกีนั่งไปยังจะไปตะการอย่างเงี้ยโดยเบอร์ซึ่งจะได้โมจิพาดาเมื่อเพื่อการเชื่อเราไปโมจิพากีกาจะเริ่มเหมือนเนี่ยยังเรียกข้อเหนียวไหลนั่นนั่นสมัยวัยก่อนละวิอันไอเพอร์จมูกแก่สับปันในประมาณจมูกเนียมยังกีเธอบ่มไหลแก่สับนั่งเอาเตอร์จีเนียมหายบานโยตปราบานหลังวิเนอร์มีเรียนคราวๆเทียนให้บุญมีนักการยืนเธอมีเรียนนองในแต่ละนี้ยังเรียนตัดสันตินิสันเตโอเคยังทันใดกิจการสันตินิเราเรียนฮูเบนนั่งหวังโฮดังไอ้วังโฮคือจีซัสชบองไฮฮูเบนี่ยังดังนะฮูเบคือจีซัสสับโอนไปเนี่ยสับจำนวนคราวยังนะตัวอย่างเปียท้าซอนเบนในขางบงนี้จังให้อัตบัตบางยังแค่นี้ก่อนมีสัมเลงสันเดียได้ให้ยังเวงกูซ้อมได้ยังยังเพื่อการอ่านจมูกนี้ไฮยังบอกไปจมูกนี้มุ่งที่สมบัติสมัยบางโอนได้เซาอีกตะครุนไอยังสาวได้เหมือนบ้านฉันน้องไอ้ก็ไอ้สู้บ้านไปได้เปลี่ยนหน้าหรือก็ประโยคหน้าได้ยังอัดบ้านนะโอเคต่อยังจึงอ่านสมมุตินี้ฮูเบ่นะซอนเบ่ฮีบอเน่ฮันกุกชนใจซอซินิปสาวนึลมานีโมชิปฮันดามยนซอยโอโมชิปฮันดามยนซอยโอซอนเบ่도지원하지그래요선배도지원하지그래요또왕호누가그래누가그래후배는어제지역정보센터에서들었어요한국전자의매출이늘어서이번에채용인원을늘린대요늘린대요왕호그렇구나그렇구나4학년이라서지직걱정이많이많았는데다행이다그런데언제부터모집한대그런데언제부터모집한대후배는그다음달1일부터15일까지원서접수를받는데요왕호는토익이나토플점수가몇점이상이면합격할수있대몇점이네오케이다음에후배는인터넷으로알아봤는데잠깐만요두번플릭받와이파이โอเคต่อยังต่อเตียนฮูเบ่คนจะถ่ายอินเทอร์เน็ตสื่อโลอาราผ่านนั่นเด้โทยี
900 이상이라도 떨어질 수 있대. 떨어질 수 있대요. 다음에 왕호는 나는 토익 점수가 800점밖에 안 되는데 어떡하지? 어떡하지? 후배 다 선배는 한국어 능력 시험 5급을 받았으니까 괜찮을 거예요. 라인이 손톱어 라인이 덤벼서 커대 괜찮다. 괜찮을 거예요. 괜찮을 거예요. 나 그리고 민수 선배가 같이 지원하재요. 같이 지원하재요. 또뭐 왕호 왕호다. 그렇구나. 너도 지원할 거지? 너도 지원할 거지? 후배 당연하죠. 우리 같이 준비해요. 당연하죠. 내가 너는 빼는데 언니 안어그 라이브 욕좀 누워니 지금 아직 달랑 설레이 뭐 빌딩 얘기 그거 장래 빌딩 얘기 무슨 그래 난 지원할 거지 거지 어또 같이 아뭐나 능력 이제 이만 다 니가 내 밑에 나 뛰지 이제 또 뛰지 이제 비자 요또 이제 좀 메카 이거 막 팬톱 좀다 맨해 언니 오케이 다 이거 반말 춘대말 반말 능력 구다 장장래 보 그래 그라 곧 바깥 나냐 bữa nay bữa xuân dịch thuê ca mình nhiều ngày được nơi cũng chạy nhóm tăng cũng chẳng chẳng niệm sa chẳng niệm mấy tha phản chẳng niệm ra đó dùng gì phan máu có cột ở gần đây cột cả thay dương sợi chế hay dương liên một nhiều ngày thuê ca một nhiều ngày dáng hình sao này ok ta chẳng dương mưa bị màn còn có ní hay dương bộ phép luật mà dương tí mùi xin nếp xả bòn mà dương dạy hàng lâu rồi hái bộc lực thay mày này simit sawon hay bơ sân chứ sao thamai simit hạc sen sinip hạc sen sinip hạc sen sinip hạc sen ok cứ thơ mấy nên mô chìm nó là chết hết rồi nhá nó bây là dân nhầm dạy không lơ mà nhá mô chìm hà ta mô chìm hà ghi nhá ngà mô chìm chết hết rồi bộ lạc chết hết rồi mà chất mô chìm bị chân bị thả mô chìm nhá cái bơ sân sẽ khlay nhá bị chân không chân nòng chương được có cả bậc cái cái sẽ là một chip xin ít sau một chip ok cứ thơ mình chỉ bon hà ta chỉ bon hà ta bờ sân vậy cái lại càng nghĩ thật đã bị xong thưa cả nhé đã bị xong thưa cả và tại bờ sân chia vậy bị ca chui com tro ca chui chùm nuôi ấy nó cái phần bị chỉ bon này nhấn bị nó phần ăn pi được biến chưa ngà giờ chân làm bán đôi lời chúng được corona mình đấy corona vi lúc lăng nhá Việt Nam này miền lối đà ra nó gầy còn này miền nó gầy đấy bị chấn cái bộ trả chờ chờ này Elox Cyborg LG Pack Up nhá nhá Chivon hiểu chúng ta ok nhưng đang tập hàng chắc đã biết rồi có control cứ theo mê chul nó bây giờ vậy xuống tất thả nom chênh các bạn lộ chênh các bạn này tại bậc sân dễ chia phía xa sẽ cách hàng nom chênh nhá là về những sẽ lộ trình mong thấy ok nhưng mẹ chul ví dụ chỉ biết su chul tại vì phía chân bờ sân chỉ nông sẽ tự cách mang tên và su chul đập về nắng nom chính đập về là nom chó cứ su về dòng ngõ suy suy su chul suy nhà nom chính nhưng đó nom chó nó về mẹ chú này nắng lụa chanh như sự sản thành trẻ dùng mà trẻ dùng này dùng phải ta pra rồi gọi dùng về số sản cái ta chua các bạn này bữa sân thì dùng vậy tha mình nuốt nè bữa sân thì bán phải cha bữa sân thì bán pra là ngày và đây bữa mình nuốt phải ta chua các bạn này chua một cái lập bây giờ như sao chua một cái lập năng trẻ dùng này mình trẻ dùng ngay ở hai biểu tập chứ cứ invoice nhưng phải thật bộc lực invoice thì sao on á vì ai thật đôi khi nếu mình tại invoice chúng luôn mình nuốt á bị chán nghiệp rồi chúng luôn bây giờ ai thật chúng luôn bộc lực các bạn này nhớ sau cô thì này chúng luôn bộc lực bộc lực nó còn thừa ok invoice bộc lực rồi chúng luôn bộc lực này là gì
hay Nulita nó càng lại đi chơi càng luôn bờ dương vậy mà bay tới chiều sa đông xa sa đông xa Nulita sa đông xa càng lại ta ok bờ dương vậy sa đông xa nó phi đông xa nó tới sân địa là đang chân chết địa sân ta hay nó về đang ngày khỏi dân chuột vía được còn nhiều mình biết nhưng mà phơi bị đầu vì phi đông xa nâng xa đông xa ngày muốn có mình bỏ bỏ bộ nhiều này có xua đấy hay nhằm cho nó chạy chạy chun đấy ok bắt đầu một tiết bị chỉ dị chỉ dị ý là châu thơ ca chỉ dị chỉ dị hả ta là châu thơ ca chỉ dị tại ó chỉ dị thơ ca hai bắt đầu một tiết cứ biết thả hành thả hành nó sầm nàng nó bắt bên món nó cứ thả hành gì ta thả hành gì ta thả hành gì ta sống nàng u thấy gì ta mày làm dương dương nào ta nào biết đua con mình tái bắt thử là vui mày này chẳng thôi thấy gì ta và tay nhầm nơi cái đấy nhầm đua con tới những thử là vui chờ này đây đã ta ok hay mới tiết cứ vón xó cứ ai cái xa ai cái xa nó cứ bây giờ bộ xuống ra chứ ai cái xa bịa sống bịa sống phơ cai muối lắm ai cái xa cái vón xó bộ sở dữ và nó mà anh xa tập tê anh xa dương thầm nào và tại bộ gòn so đấy anh xa bị sna sổm anh xa bị sna sổm đã bị thử ca sổm chỗ riêng đấy nắng hay đồng tiết cứ chọc xuống nhưng đang ngày tập pet nhưng chọc xuống nó là nhưng khi từ tua cho mua chương cho mua từ tua bị cho mua chọc xuống nhưng chọc xuống nó là từ cho mua này tua cho mua thường ngoài chọc xuôi hết xe ông ta còn cho mùi đấy nó hết xe nhắm nhưng chạm tới hai cái hát dừng chỗ tới bình thường sọc hiệp khổng dàn này rồi có còn găng gồm chín sọc hiệp tụ tầy ok chúng ta mà tiếp hấp kiểu khả ta hấp kiểu khả ta nó cứ chọc bà lòng chọc ấy nó hấp kiểu khả ta dừng tập bà lòng chọc đã biết cho cái bờ hấp kiểu khả ta rồi có một tiếp là phụ thật ta phụ chi ta bật chọc ấy nó tập chọc đến cái này còn đập chi đa năng kịp thời bật scott bật ấy đây vẫn tái nở về đập lòng chốt thị trấn về khác có kịp thời này nhá chi đa put so nhá ok ai bắt đầu một tiết cứ bị thổi bị thổi những cứ chỉ bị ông lê thế đại một cái thật thổi nhẹ vì không chạy ông lê để sao ta vì sao cái miền thế hai bị nấy vấn đề dọc máy người hai thổi nhẹ hai bị ngồi bên cứ test of English for international communication này nhé nếu ta tết phía sau lấy sự nghiệp ca thuyền nó bột tê nhá nhân cái dò so đám nào với nó t t o e i c này đấy đà địa chỉ là bột cả lợn sự nghiệp nhận thư ca ông ca nhận thư ca công môn thông thống cái thời ca phân tụ năng phân tụ thuyền năng cứ miền tha hiện ông lê mẹ nông ca bột tê mẹ nông chỉ tu tơ phiệp mà chỉ ăn rạ chia đó là hình dáng mà bà hay vì to giữa ông lê giới điện cha lên influence đấy đó mà lại từ ruột thôi nhưng mà hai mươi tiết top four top four này top four bậc máy những anh top four từ bọn top four nhá ai ấy nó gì này top four nó vì mau bị biết thật test of English as a foreign language như này mình thà té vì sao ông lê té học English té này vì sao ông lê sầm rap bỏ tê mấy friend này vì sao bỏ tê nhưng tê ông lấy mà sao bỏ tê nắng dương tự nhiên nơi nơi pin của kia điện trở này dương tập lo như top four lắm mình nè pin nắng phở ban tu tiêm phục lộ mỏ chừng này phở nơi nào có bán này nói từ miền nhà bạn pin nắng nên việc phở chỉ tu tiêm bị phục lộ kể từ tour qua lại bờ tv khen nhưng tam sala tam ấy nè nắng từ tour qua là sọc dương tê hay chúng ta ông ca khác ở việc tour qua đây vấn đề bởi thật phô hình thôi nhé cứ kê là tôi qua tu tiên bị phục lộ để sang tàu via vì mình system bảo vệ hay ca bảo lõng của vì mình kết toàn với thầm thời này đôi giờ bố dương dịnh kể dương bảo lõng miền bí mình bảo lõng topic năng bảo lõng sai với tương program này xin mẹ nhé đại linh kể đăng này dương bảo lõng topic topic mình topic EBS topic nhé là topic nữa cái này hắn có nâng được gì không năng mục tiết cứ KIIP nghĩa là sao phải thông qua program dân dân miền nhà bạn pi nắng dân ai phở ban tu tiên phục lục
lại na tháp bắn á cũng từ tu school là ao từ là bọc rẻ nè nhưng cái từ school tu tiệm phụ lục nơi rẻ có cái từ school có môn rẻ nơi Khmer nơi Việt Nam nơi Thái có cái từ school thì nhọn pin này tại sao là system bảo vía cứ đa khủng có thể đa miền rẻ nữa đôi nơi Khmer của dân mình rộng topic như đây hay nơi tây na của miền tham bay Morin chỉ như sách nơi rẻ thời miền topic này rồi có KIIP mà nói KIIP này bạn là nơi grey thế mà vì miền riêng là nơi grey chẳng chỉ tu tới sẽ bỏ thế thì thời miền topping bạn anh miền grey bạn và tôi mà đọc grey chẳng ai riêng cho topping to bạn riêng cho KIIP này của bạn làm bây đã bị vô chiết vô đô vì giá rồi có từ thư các công môn thông thông nhấn thời cao phí năng hẳn năng viết chỉ tu tới vì chỉ global này nhớ đây là bớt sự nghiệp thì xong đấy cứ miễn phí hay xa thế cứ miễn phí này nhớ sự nghiệp mong phổ này màu và đây trong đồ gì xa ấy nhưng ai điện phí năng ok cho ngay khỏi chụp chừng đừng bị viết tiếp đi nha ok nhớ là dương màu mơ control page bảo dương tí sự nghiệp mong phổ để mơ không YouTube complete cho subscribe hay cho nhà rục đăng phóng làm bài tuần là đừng mê đến thamay để nhóm thử đã tạm phê để nhóm ai thử tự bán để sang nhóm có thử cả đại này cái này nữa hay số mẹ bóng bóng này kết thật lõ chui chụp lát nhận xe bóng bóng được tới điện thoát hay bởi xin như mình lại nạc phát khác có số mở rích quân hôm nay thật là tới anh chẳng nhóm xìm cài đầm rơi hay cái nhóm rộng chân được tuần ở mặt tệ rích quân hôm nay thật là bóng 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 rồi đấy hay mùi tiết dành vì mẹ bóng bóng này trong điện xa cái này việc thập bồn cứ dân cho đến ngày 30 khai bay đi hái nhưng mà mẹ con phố này chọn đăng phòng với rưu chọn cho đến buổi nhóm nó cứ ai tẹt tổng số phần một thay mạng do nhóm nóng thử cả bây giờ lũ ất nóng bị ca rin xa rê bạc bộ này ok ta dân dân từ mở ra bắt sẵn này dân bánh nơi này chỉ ca sẵn này là bỏ hu bé nâng sẵn bè chẳng ai hưu bè này quạt lưu bò mình lưu đồng nắng chẳng có quạt đẹp tha sân bè hì bò này hàn quốc chuẩn chạy so xin ít sao bò nữa mà ni mô chip hàn đa nhân sợi à tùm rong thảm nhân sợi ô cứ chì tùm rong mùi đại kê phở đàm bây bà chạy nơi bò mình ấy mùi đại kê đăng đăng hạc đăng tầng ốc nếu bằng tay cái xù bà chạy nè xù bà chạy bà thay mà lùm ất bơ những cái tớ hoác in đôi cái bài thắng là lấy corona corona là bảy kháng đặc biệt thắng là lấy lưu thác corona là bảy kháng này nhé hay một chiếc phần đó xin số Hàn Quốc chuẩn cha là cầm hôn electronic của rê mình ấy chuẩn cha chuẩn chán electronic hay Hàn Quốc của rê dân khu bến ấy có chẳng dễ thắng bông sao chứ bảo lượng đi lưu tha cầm hôn electronic của rê năng chưa rơ bọc ở lớp chia ra nữa xin đi sáu bốn mà đi một chiếc bản ta mà chưa rơ bọc lớp chia ra nữa son bê đồ chuẩn hà chỉ cửa đèo thắng bông sách bông sách bông phòng đá nữa cua tái chỉ bọn hà ta đã bị chỗ chỗ rùm nhà son bê đồ chuẩn hà chỉ cửa đèo thắng sách bông cua ta đã bị chỗ rùm phòng đá ai khứ rèo khứ rèo đó là chỉ tụng rong vây co lại này kia vậy đó ha chi khứ rèo thưa tên chẹn là thưa tên là o cua tạt phơ đấy nó bây giờ bằng bằng hố của nhà nu ca khứ rè đóng pina cái dây chặt dây thành chân tôi có pina thành chân nu ca khứ rè pina thành chân pina dây chân đóng cơ bản ngày tháng pina cái đèn dây tôi có đăng pina cơ bản này đừng dễ sụt sạt đó là vừa bỏ bị máy này từ sáng phía sáng mai dương miền trời không quá có gì ta đằng bina kinh dây bina prap lư bina ta tùm rung mình lư bina bởi sân dưới lư bina cái phở tùm rung nè tùm rung thẻ vô rư thả vô hà ta chẳng nụ ca cửa đéo thắng bina kinh dây chẳng hú bé có quần dây của ta ồ chê chỉ ọp chồng bố sên thở ế sò thử rất sợ yô chỉ ọp chồng bố sên thở mình chạm mình đôi bờ miền ca càng nghe nơi cái đấy hưởng ca nghe hưởng ấy hưởng ca nghe hưởng đến bờ miền thì dân sờ bầu tại sao có thể cái áp bị bỏ đó là chẳng
ហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលមកដល់កូរ៉េពលមានទលាយណាសម្រាប់យើងព្យាយាមស្វែងយល់ស៊ីរៀនគឺល្អសម្រាប់អ្នកដែលចង់ណាហើយសម្រាប់អ្នកដែលចង់គាត់នៅតាមតាមតាមតែអូខេតោះអញ្ចឹងតាមសិនមិញបានលឺពីមានច្រើនមណ្ឌលពលមានការការងារ이번에 채용 인원을 늘린대요. 근데 đổi xa tay một ao xó những đứa này mẹ đổi xa tay đổi xa ta ca nôm ca lụa trên nơi electronic tích cả rè nắng can làng mà ni nư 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 ro nả xó ta sẽ bị can lại nắng Ibone Cheyong Inwon nữ nữ đinh đèo lượt ní lưu thá lượt ní tới chua bọc lớp chi á rồi có lượt ní ca ấn ca chua bọc bọc lớp chế dùng in vô nữa nơi linh đề ạ nè ca chua bọc lớp ca ấn càng lại tôi mau bằng hồ chẳng khớp của nà thán chẳng tê rứ chẳng khớp của nà chẳng tê rứ sang nhân như là so chỉ chỉ cột chong mà như hình đề thấy gì ta mà thằng đối xa ta đối xa là năm thì buôn à giờ cùng miền ca vui bảo rõm chán nóng phí ca thơ ca cho thơ ca cột chân mà như thế nè chí dịch cột chân y mà năn đừng đề là miền ca vui bảo rõm chán nóng phí ca cho thơ ca phần tay bất chết xóm xóm nàng lại những cái trong mê thở mấy cái trong gì ta quận yên xăm thì buôn ơi miền ca vui bảo rõm bằng phí ca cho thơ ca cầu phần tay bên ít xóm xóm nàng sống năng đây sao cứ sống năng đây sao ta hàn quốc chuẩn cha nắng cứ kê bằng ca nơi ca chua bọc lật mày này chẳng cột cái thạch cột ái họ càng nhiều bản sửa chẳng cứ thấy nhiều cứ thấy nhiều thấy gì ta đang có nhiều thật khuôn đề ổn chế phụ thô mũ chỉ bản đế họ đang có bản tay ta kì chứ chắc bị bền á hồn chế phụ thô mũ chỉ bản đế chứ được tập chắc bị bền á 후배는 다음 달 1일부터 15일까지 원서 접수를 받는데요. 나 게다 또 좀 패피코 마. 안 돼요. 우리 좀 조절 전도 하이 좀 먼저 먼저 이제 돼. 르타 또 아이사 조 추모는 트럼 ថ្ងៃ 2 잡히 ថ្ងៃ 2 1 ខែ ក្រោយ រហូត ដល់ ថ្ងៃ 2 15 ណែ ណា. 다음 달 ខែ ក្រោយ ថ្ងៃ 2 1 부터 잡다음. มันจะเป็นไงตีมวยคายกร้อยรหดดังไงตีดอมดับพรำตัวตัวตัวตัวปีโยแพร์ปีคอยมุ่งกว่าหมกหมกบ้านเลยบุญยงแพร์ปีคอยนะจับดามตัวตัวปีโจชมัวนั่งปีคายกร้อยไงตีมวยดังไงตีดับพรำไม่เลยยังบุญยงแพร์ปีคอยไอ้บุญยงแพร์ปีมุกนั่นฮะคายกร้อยไงตีมวยรหดดังไงตีดับพรำตัวตัวตัวปีโจชมัววังโฮต่อมาวังโฮมั้ง vang hô còn gì tha thui chi na thập phôi chấm su ga nhớ cho mình sang nghỉ miên hấp cho hà suy tế cái tha ta phần tụ cái nhưng là tên ấy cái tha là này tích là bây giờ mình phải thật cái tha là về tân là cái tha nè đang đưa cái tha ta phần tụ chấm su ở giữa chứ giống gì chấm su ta phần tụ ở thập phôi đang thui bẩm nhất chom bẩm màn láng tập chóp nhất chom đi sang hạp cho hạt sủi to tá bẩm màn láng làm chóp bây giờ gì xuống áp trên đăng tiết như tháng cái thà bẩm tụ thọc phôi hay là thủy nâng bẩm màn láng bán bàn chóp này nè tầm máu hú bé quạt bàn giấy có thể internet sửa ra ra phản ứng đẹp thủy khi khu bê cho mì sang gì ra tốt to ro chứ sủi tệ គាត់បានស្វែងរកមើលតាមអ៊ីនធឺណិតគាត់បានស្វែងរកមើលតាមអ៊ីនធឺណិតគេថាគាត់បានស្វែងរកតាមអ៊ីនធឺណិតគេថាពិន្ទុធុយ900ពិន្ទុឡើងក៏អាចធ្លាក់ដែរមែនទេអញ្ចឹងមានថាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគេតម្រូវការខ្ពស់ដែរពិន្ទុ900ហើយធ្លាក់ទៀតហ្នឹងរឿងពិបាកដែរមែនទេโอเคตอนยังไม่หมดเด็ดนะฮูเบนี่กวาดบานสไฟรงมือปอมตามอินเทอร์เน็ตหายกิตาบรรทุกทุยนั่งผมบัวน้อยล้างก่ออาก่ออาทะเลได้หรือยังผมบัวรอยบรรทุกล้างก่อดาวรงอีราโตราโตนี่ยังเป็นตะก่อดาวยังนะ
chắc là thôi tụi mình nói cái đó có thể đây ok trong văn hố nó phải lưu không bộ nói có thể quạt có thằng ngầu đấy cận để ta là nên thúy trong su ca phá lệch trong phá kè ăn đến đến tê ô tô khá chí có tháng nhóm nhóm nâng cư văn hộ còn giấy có tháng nhóm bật tụ thúy nâng ban tập phẩm buôn ban tập phẩm bay rồi nè nè ban tập phẩm bay rồi nè ô tô khá chí thơ mệt rung chom phạt e nó có chỉ bây giờ có đấy chứ nhiệt thì khói nhưng nắng nhôm bàn tụ trầm tái bấm bay rồi chẳng ta thương mày chứ ô tô khá chứ ăn đen tê ô tô khá chứ thương mày chứ bây giờ ok lại nữa mà chồng mặt về chế để sàn đen tê nữa bây giờ gì sẽ tắt ô nhôm bàn mình tụ mình lực pin bay rồi phong thương mày chứ nhớ đi trong mình nên chăng trời hai ban hu bé của con nhịp đó có ta ở son bé nên hắn cũng có nữ dọc sĩ hôm ô cướp bư phá đạt sư ní ca khen chan nữ cõi à này có tháng sá chế bóng ban phần tụ sử mặt phía phía sau của rê hắn cũng có nữ dọc sĩ hôm sử mặt phía phía sau của rê nắng đào vẽ vẽ pram đối chứ nè nâng mặt ấy đi đối chứ nè hắn Google được xì hôm nhé cứ dùng mười còn có nhom dây mấy nhỉ topic nó gọi topic hắn Google được xì hôm topic miên phần mùi vẹ giống như ăn vẹ prám này dùng khăn này nhớ này ok miên phần mùi vẹ này kia KIP có miên phần mùi vẹ đấy ok ta giống như là search bar nó quạt ban hiện topic đó cầm rất prám ấy được chứ nên mình ấy thì bà à 그리고 민수선 배가 같이 지원하재요 아 나베 또 뭐가 다아 하여 봉 사시봉 민수 거 꽌 뭐뭐 다 낙비 지무이 지무이 그냥 같이 지원하재요 그냥 등록 하재요는 그 등록 재요는 그 등록 뭐뭐 뭐뭐 낙비 지무이 지무이 그냥 정말 다 왕호 아니 능 Hoàng hô hay đang hô về nắng hay đang minh su nắng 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 đã chung mùi nè đã bị mùi nè là sao minh su nè phải buồn hoàng hô ấy đã chung mùi như này nó bị hái hoàng hô lư chẳng có thả khớp cu nà thả chẳng nghe chẳng nghe nó đồ chi on hà có chi nè nó đồ chi on hà có chi đang mẹ có còn đã bị đại mến nhớ mẹ đã bị đại mến hô bé có những thằng nhớ nó cho tới tình trạng ấy bữa đó bờ dương phải sụt đáp thắng tọc cắt ná thằng nhất nào cho tọc cắt ná uri cà chi chuẩn bị hiểu thắng phụ dương riêng trong chỉ muối kia uri cà chi chuẩn bị hiểu riêng riêng trong chỉ muối kia ok anh ta bọn dương chập thần nắng hay bộ con mơ miên này nè nó lại sụp thành ta dương dương mơ mơ bị hàng không tách tiết hay dương chọn địa điểm mà dương ពាក្យទីមួយស៊ីនីបសាវ៉នបាទថាបុគ្គលិកថ្មីហើយស៊ីនីបហាក់សែងគឺសិស្សថ្មីហើយម៉ូឈីបនឹងប្រតិជ្រើសរើសបុគ្គលិកឬជ្រើសរើសសមាជិកអីហើយបន្តមកទៀតជីវ៉នហាដាធ្វើការដាក់ពាក្យឬក៏ប្រែថាគ្រប់ត្រមេឈុលលុចចេញហើយស៊ូឈុលនោមចេញហើយស៊ូអ៊ីបគឺនោមចូលហើយឆែយងប្រើប្រាស់ឬក៏ជួលជួលនឹងជួលបុគ្គលិកជួយនឹងឆែយងហើយ invoice គឺបុគ្គលិកនិលីតាកាត់ឡើងនិលាយោជាតំបងសាតុងហើយជីជីគឺធ្វើការតំបងគឺថៃនេះដែរសំណាងហើយវ៉ាន់សអឯកសារឬពាក្យសាសមឆប់ស៊ូទទួលពាក្យឬទទួលពាក្យចុះឈ្មោះហាប់ខ្យកខាតាមានថាប្រឡងជាប់cho tất cả hiểu hấp cho cả đã chộp cho bờ sân chỉ thẹn vậy nhở thẹn bịa tôi bỏ vía cứ thắt lắc này này thắt lắc hả ta thẹn rồi có mùi tiết dưới nặng bịa pull hấp chọc này này pull hấp chọc hả ta nhớ hấp chọc cả đá nó chộp được phải thắt lắc thẹn rồi có pull hấp chọc cả đá nó cứ thẹn bịa ปลอมจบเลยนะผู้รับยอกในน้องทารัก
Ok, bắt đầu một tí cứ TOEIC, Test of English for International Communication, hay TOEFL, Test of English as Foreign Language, hay biết thằng Phi đó là cứ nhưng mà phiêu vì muốn bắt hành rằng một bộ này category mới nên là bắt đầu một tí cứ Phi ní topic nữa KIP nhưng mà bọn của bạn lưu vì muốn này. Ok, chẳng có chuyện ở đây tạm đán hay xin mẹ bóng phố đại tướng nâng cho mưa channel YouTube bỏ dưỡng Complex, cho subscribe hay cho nhà đồng tầng đồng bày từ tụ bàn nơi tầm nâng mê đi thông mấy thì em thử upload chún hai mươi tiết xin mẹ bóng phố đại cực thả lõ Complex chuyện lại nhận xe rồi hay bóng phố như là tây riêng chỉ cá chạy mình lên từng ngọt khả niệm và to khả niệm hay chẳng bật sân trình biên dụng bò lấy à, comment mấy thằng không channel bỏ dưỡng bàn. Ông côn hình chẳng dừng chụp nên là mình cái đó nhé.